Ertuğrul'dan havadis vardır beyim. Ne dersin Ayüz? Halime seni Sultan Alaaddin'e şikayet ediyor. Ulak birazdan yola çıkacak. Halime elinden gayrı kalmaz demek ha. Ne der tam olarak? Amin. Allah mekanını cennet eylesin. Beyim, bu Tangut burayı nasıl bulmuştur? Abdurrahman enselemiş olabilirler mi? Abdurrahman'ı enselemiş olsalar Moğollar buraya kadar gelmezlerdi. Atabey Ertokuş'u bize yem etmezlerdi. Başka bir tuzak kurmuş olabilirler mi beyim? Sanmam. Eğer tuzak kurmuş olsalardı siz Tangut'un peşine gittiğinizde ya bana çökerlerdi ya da size. Anladığım kadarıyla Noyan'ın ordusunun içinde de kaynamalar var. Tangut'un bu yaptığından Noyan'ın haberi olmayabilir. Peki şimdi ne edeceğiz beyim? Önce Atabey Ertokuş'un dediği bilgilere ulaşalım. Sonra oturup karar vereceğiz. İlk önce bu obanın içindeki haini bulmamız lazım. İçimizdeki fitneyle ne bir adım ileri gidebiliriz ne de iki oba huzur bulur. Atabey Ertuğrul gerçekleri bilen, Sultan Alaaddin'e ahval anlatabilecek tek kişiydi. Ölümü bizi zora sokabilir beyim. Sabır her belanın şifasıdır Turgut kardeş. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Yiğitler, biz pusatların gölgesinde hayat sürüp şehitlik mertebesine ulaşmak için gelmişiz. Hadi o vakit. Vakit gaza vaktidir. Haydi. Bunlarla oynamaktan ne zevk alırsın sana şaşarım ağabey. Ben kir tutanları, pas tutanları temizlemezsem huzur bulamam Aytun. Onlara hak ettikleri değeri veririm. Sevdiklerimi parlatır, sevmediğim parlak olanları karartırım. Peki senin kaderin ne olacak ağabey? Parlayacak mı, kararacak mı? Güzel soru. Eğer Sultan Alaaddin, Saadettin köpeğin benim için ettiği teklifi kabul ederse, bu toprakların uç beyi olarak parlayacağım. Bunun için gücünü pekiştirmelisin ağabey. Ertuğrul'u yakaladıktan sonra Noyan'ı hedef seçmelisin. Zaferini